My name is Daryl Lockhart. I'm a professor of Spanish with a specialty in contemporary Latin American literature, and I am also currently an associate dean in the College of Liberal Arts. I was asked to present on 20 love poems and a song of despair by Pablo Neruda as part of this year's public domain celebration. The Chilean poet Neftali Ricardo Reyes Basoalto was born on July 12, 1904 in Parral, Chile. His mother died 2 months after his birth, and his father, a railroad worker, moved them to the small southern town of Temuco. He went to Santiago in 1921 on a scholarship to study French at the Instituto Pedagógico of the University of Chile, with the intention of becoming a French teacher. He began writing poetry at an early age under the pen name Pablo Neruda, which he is believed to have chosen in honor of the Czech poet Jan Neruda. Over the course of his life, Neruda wrote some 50 volumes of poetry and became perhaps the most influential poet in Latin America in the 20th century. He was awarded the Nobel Prize for Literature in 1971, making him the second Chilean to receive the prestigious accolade, following his compatriot Gabriela Mistral, who was not only the first Latin American but the first woman to receive the Nobel Prize for Literature. 20 Poemas de Amor y una Canción Desesperada was published in 1924. It was his third volume of poetry, and it still stands today as one of the best-selling Latin American books of all time. It has been translated into numerous languages with at least 5 different translations in English. 20 Poemas was audacious and even controversial in its time for its open and frank treatment of erotic passion and the sensual delights of the flesh. Neruda's poems marked a radical departure from the symbolist tendency to employ euphemism and metaphor to idealize physical love and desire in the abstract. The poems, which focus on the body of a woman whose very nature is related to earth, unabashedly celebrate carnal pleasure. The woman in the poems is associated with the sensuous landscape and with the sky, water, and earth. For many readers in 1924, his poetry was too explicit. For others, it was what they had been longing for. The Argentine author Julio Cortázar famously stated that, quote, "Few people knew of Pablo Neruda, that poet who suddenly gave us back what was ours, tore us away from vague notions of European muses and mistresses to throw us back into the arms of an immediate, tangible woman, and teach us that a Latin American poet's love could happen here and now and be written that way." End of quote. The 20 love poems in the volume revolve around the poet's love for 2 women. Each composition is a monologue. The poet does not enter into a dialogue with the objects of his desire. Rather, the poetic voice is that of a man alone, writing, revising, and reminiscing on past loves with an almost obsessive need to obliterate loneliness and a longing for what once was. While his poetry would mature over time, Neruda's early love poems won over a generation of young readers. In the words of the Chilean poet Marjorie Agosin, quote, 20 love poems is the foundation for the greatest of Neruda's poetry, in which the telluric and erotic are integrated and become the repeated pantheistic experience, a dialectic of self-discovery through woman and man, end of quote. The individual poems do not have titles, but are enumerated, and I have chosen poems 5 and 20. Poema 5. Para que tú me oigas, mis palabras se adelgazan a veces como las huellas de las gaviotas en las playas. Collar, cascabel ebrio, para tus manos suaves como las uvas. Y las miro lejanas mis palabras, más que mías son tuyas. Van trepando en mi viejo dolor como las yedras. Ellas trepan así por las paredes húmedas. Eres tú la culpable de este juego sangriento. Ellas están huyendo de mi guarida oscura. Todo lo llenas tú, todo lo llenas. Antes que tú poblaron la soledad que ocupas y están acostumbradas más que tú a mi tristeza. Ahora quiero que digan lo que quiero decirte, para que tú oigas como quiero que me oigas. El viento de la angustia aún las suele arrastrar, huracanes de sueños aún a veces las tumban. Escuchas otras voces en mi voz dolorida, llanto de viejas bocas, sangre de viejas súplicas. Ámame, compañera, no me abandones, sígueme.
Sígueme, compañera, en esa ola de angustia. Pero se van tiñendo con tu amor mis palabras. Todo lo ocupas tú, todo lo ocupas. Voy haciendo de todas un collar infinito para tus blancas manos, suaves como las uvas. Poema 20. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, a veces yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Pensar que no la tengo, sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como al pasto el rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta. A lo lejos, mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca, mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche hace blanquear los mismos árboles. Nosotros los de entonces ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro, será de otro, como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Porque en noches como esta la tuve entre mis brazos, mi alma no se contenta con haberla perdido. Aunque este sea el último dolor que ella me causa y estos sean los últimos versos que yo le escribo.